Сӕумӕрайсомы зӕдты хорзӕх уӕ уӕд ме мзӕххонтӕ! Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ иумӕйаг фыдыбӕстӕ у Уӕрӕсе. Фӕлӕ алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи райгуырӕн зӕхх, ӕмӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ныййарӕг мадау адджын у. Уӕвгӕ, царды фӕзилӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕм кӕнӕ бӕстӕтӕм дӕр суазӕг кӕнӕм. Зӕгъӕм, Бетъырбухы цӕры тынг бирӕ ирыстойнӕгтӕ. Абон та дыууын ӕвдӕм майы ацы горӕтӕн у йӕ гуырӕнбон. Йӕ истори райдыдта 1730 азӕй ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ тынг бирӕ адӕмы зӕрдӕты бынат ссардта. Уӕдӕ нӕ студимӕ та ӕрбахуыдтам, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыцы адӕмы. Уыдон сты Джиоты Петя, Агънаты Хъауырбег ӕмӕ Акъоты Аидӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Ер афтӕ фӕзӕгъынц, Питеры иу хатт чи уыди, уый йӕ ӕнӕмӕнг фыццаг цӕстӕнгасӕй бауарзы. Разы стут мемӕ? Тынг раздзырд у, ууыл дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Рӕсугъддӕр горӕтӕн скӕнӕн нӕй. Цыдӕриддӕр зӕххы къорийы хорз уыди, уыдон рагон паддзӕхтӕ ӕрӕмбырд кодтой Питеры, Момӕй рӕсугъд. Хердзы цал азы фӕцардыстут сымах, стӕй уӕ цӕмӕй бауарзын кодта йӕхимӕ? Ӕз фӕцардтӕн уым, аст азы сахуыр кодтон финансон университеты, фондз азы фӕкуыстон ӕмӕ сыздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Мӕ бацыдтӕн скъоламӕ ахуыргӕнӕгӕй. Тынг ӕй бауарзтон, уый мӕ дыккаг хӕдзар у, Петрбух. Тынг рӕсугъд сахар у, тынг рӕсугъд. Алчидӕр ӕй бауарздзӕн. Фӕлӕ уӕд фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ цӕмӕ сыздӕхтӕ? Ӕввахсдӕр у райгуырӕн зӕхх? Ӕвӕццӕгӕн, ӕввахсдӕр мӕ бинонтӕ ам сты. Уым дӕр мын бирӕ ӕмбӕлттӕ и йе дӕр, фӕлӕ фӕстӕмӕ фӕндыди. Мӕ хӕрзхоймӕ уым цардыстӕм, сахуыр кодтам, мӕ нӕ дыууӕ дӕр сыздӕхтыстӕм. Мӕ куы сахуыр кодтон финансон университеты, мӕ куыст куы ссардтон, уӕд уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы фӕнд уыди ахуыргӕнӕгӕй кусын. Фӕлӕ мӕ фыдмӕ мӕ мад мӕнӕн ахӕм фадат радтой, мӕ йер сын куыд зӕгъон, нӕ ахуыргӕнӕгӕй цӕуын кусын скъоламӕ. Мӕ бацыдтӕн финансон хайадмӕ, стыр компанимӕ, программистон компанимӕ. Мӕ афтӕ рацыди фӕстӕмӕ, сыздӕхтыстӕм, афтӕ рауад. Мӕ скъоламӕ бацыдтӕн ахуыргӕнӕгӕй, математикӕ ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уым дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди, ам дӕр мӕ алцыдӕр мын бантысти Хуыцауы фӕндӕй мӕ мӕ бинонтӕн дӕр стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр бузныг, Аидӕ. Иу бон дӕр ӕндӕр бӕстӕйы куы ацӕры, иу гыццыл исчи, уӕд йӕ мадӕлон ӕвзагыл нал фӕдзуры. Ды йӕ кадджынӕй хӕссыс мӕ уый тыххӕй уӕлдай бузныг. Зӕгъут ма, тынг диссаджы улӕфӕн, фӕлладуадзӕн ӕмӕ дзы культурон бынӕттӕ бирӕ ис, нӕ? Ӕнӕмӕнг кӕцы та хъӕуы бабӕрӕг кӕнын сымахмӕ гӕсгӕ? Бетъырбухы куы уай, уӕд? Йӕхи, Петербургӕн йӕхи. Рацу Невский проспектыл. Мӕ иууылдӕр дӕ цӕст дӕ сӕхгӕмӕ кӕдӕм фӕндӕр куы ацӕуай, уӕддӕр дзы исты рӕсугъд ран, зӕрдӕ кӕмӕй райа, ахӕм ран фендзынӕ. Ӕз фыццаг, куыд зӕгъон, дынджыр горӕт, иуырдыгӕй зын цӕрӕн у. Иннӕрдыгӕй ӕз бафтыдтӕн Петербургмӕ, ӕфсады куы фӕдӕн мӕ службӕ. Ӕрыгон офицерӕй ӕрбацыдтӕн Петербургмӕ нейрохирург сахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ ме ахуыргӕнинӕгтӕ уыдысты иууылдӕр ӕртӕ-цыппар азы чи фӕкуыста, мӕн йеддӕмӕ. Мӕнӕй къуымыхдӕр уыцы ног специальносты иу дӕр нӕ уыд. Мӕ мын цы гӕнӕн уыди? Бонцух ӕз куыстон радгӕсӕй приемный покой бон цух куыстон боны дӕргъы уыдтӕн операционный блочы. Иннӕ цы ма мын баззади, уый та иу библиотекӕ. Суанг ма мын дӕгъӕл дӕр радтой библиотекӕйы ӕмӕ рад гӕсгӕ уыдтӕн, мӕм рӕстӕг куы уыди, уӕд та-иу библиотекӕмӕ бамидӕг дӕн. Фӕлӕ афтӕ бирӕ нӕ уыди, мамӕ бынтон ӕрра ма схонут. Цыппар азы, цыппар мӕйы куы рацыди, уӕд уже мӕхимӕ ӕрцыдтӕн. Афӕдзы фӕстӕ та директор, институты директор загъта, Петр Михайлович, Баззайдзӕн институты, цы уавӕры, уый фендзыстӕм уый фӕстӕ. Ну, ӕз низ загътон мӕхинымӕр дӕр, фӕлӕ ӕрбацыдтӕн дыууӕ азмӕ мӕ загътон, дыууӕ азы дзы фӕуыдзынӕн. Мӕн ӕнхъӕлӕджы баззадтӕн авд ӕмӕ дыууиссӕдз азы. Уыйас фӕцардтӕ Бетъырбухы? Фӕцардтӕн дыууӕ азы ӕрбацӕугӕ. Ӕмӕ Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, мӕхимӕ-иу афтӕ бирӕ рӕтты уыдтӕн, рӕсӕн хъӕу бирӕ цӕрын, ӕмӕ ӕрмӕст дыууӕ горӕты. Мӕ бон цӕрӕн кӕмӕн уыди, уый уыди Петербург ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу. Ӕндӕр мӕ цард никуы, никуы ӕмбӕрстон мӕхи ӕндӕр раны. Хъауырбег, ды та цал азы фӕцардтӕ Питеры ӕмӕ дзы дӕ уарзондӕр бынат кӕцы у? Дӕсӕм ссӕдз азы фаг у ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ма ӕз амондджын дӕн ӕмӕ уымы ирӕттӕ кӕрӕдзиуыл хорз баст сты. Ӕмӕ ӕз кӕддӕр уӕд фехъуыстон Гиоты, Джиоты Петяйы ном ӕмӕ кӕддӕр цыдӕр афтӕ баухаудтӕн ӕм йӕ куыстмӕ, базонгӕ стӕм. Бетъырбухы базонгӕ стут, нӕ? О, ам ӕй нӕ зыдтон, йӕ фыды йын йӕ номӕй зыдтон ӕгайдӕр, Михалы, фӕлӕ Петяйы нӕ зыдтон. Уым базонгӕ стӕм Куы нӕ зӕгъон, цы кад ӕмӕ ӕгъдауы мидӕг уыди йӕ куысты мидӕг Петя, уый кӕуылты у? Уый диссаджы дохтыртӕ, диссаджы дохтыртӕ мотор ӕмӕ афтӕ хӕлиудзыхӕй кастысты, Петя цы зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Ермӕнӕ Айдӕимӕ та куыд зонгӕ дӕн, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ фыд мӕнӕн мӕ хӕлар у. Ӕмӕ зыдтон, йӕ дыууӕ чызджы ацыдысты уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ ахуыр уым куы кодта, уӕд афтӕ рауади, ӕмӕ Хъазбег кӕддӕр фӕзынди Питеры ӕмӕ мӕм ӕрдзырдта, ӕмӕ дам мӕ тынг бахъуыдтӕ. Мырон цы хабар у? Фӕзынд ам ма. Фембӕлдыстӕм, бацыдыстӕм хӕдзармӕ. Уӕд та уыцы бон уыди йӕ лӕппуйы, йӕ кӕстӕр лӕппуйы йӕ райгуырӕн бон. Ӕмӕ уӕд фембӕлдыстӕм, ӕмӕ уӕд фыццаг хатт чызджытимӕ дӕн базонгӕ дӕн. Бинойнаджы зыдтон, кӕддӕр раджы, раджы заман ам йемӕ куыстон Маринӕимӕ. Мой дӕр фӕдис кодта, ау, куыд у. Фӕлӕ сахар ахӕм сахар у Питер ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕты базонгӕ кӕны. Йемӕ зӕгъдзынӕн ахӕм хабар, ер мӕнӕ мӕй размӕ нӕ диссаджы чызгӕн амӕй ферох кодтой бирӕтӕ. Уӕрдӕсаты Оляйыл сыххӕсти фынддӕсӕм ӕртиссӕдз азы. Фынддӕсӕм ӕртиссӕдз азы. Ӕмӕ Уый уыди афтӕ нымӕ ахӕм номы хаста Примадонна Санкт-Петербургского Ленинградского мюзик-холла. Уый тынг уӕлиау къӕпхӕн у. Уый ахӕм рӕсугъд сылгоймаг уыди, мӕ фыццаг хатт ын йӕ ныв куы федтон, уӕд йӕ мады Тамай Сана та йӕ рӕстӕджы Пигуймӕ кафыди. Торчынты Пигуймӕ ӕрхъуыды кӕнут, нӕ? Тамай Сана, та зын чи у? Ӕмӕ дам, Оля, мӕ хӕдзар, Софи Лорен йӕ цуры ницы уыди. Уындӕй. Диссаг, нӕ? Кондӕй, уый кӕуылты чызг у. Уый кӕуылты чызг у. Уым бирӕ, бирӕ мах адӕм, мӕнӕ Петя сӕ хуыздӕр зоны, уый тыххӕй мӕ Петя бирӕ фылдӕр фӕцарди. Стӕй Петя цалын ӕмӕ цалын феххуыс кодта нӕхи адӕмӕй дӕр, се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр уа. Сӕ рынчындзинад ацӕуа, Петя, уый тыххӕй дын мӕн адӕм астӕу зӕгъын, бузныг, Петя. Уый тыххӕй мӕ зонын, дӕ къухӕй, дӕ зондӕй бирӕтӕ сӕхимӕ рцыдысты. Ӕгӕр ма ма ӕппӕл. Уӕддӕр фылдӕр худгӕ кодтам. Уӕллӕй, мӕнӕ Ирыстоны адӕмы дзы чи уыди, кӕй фӕндӕр райс, мӕнӕ Ахъотӕй дзы уыди Казбек. Дыууӕ лӕдзӕгимӕ тыххӕй цыди, фӕлӕ уӕддӕр худгӕ. Уӕдӕ кӕрӕдзийы хынджылӕг кодтой. Мӕнӕ дзы Хъесаты Солтан уыди фыццаг нейрохирург Ирыстоны. Ӕмӕ-иу ахӕм хӕйрӕг уыди, ӕхсӕв дӕр дӕм бадзырдтаид, мӕ стыр хъуыды кодтаид. Гьер кӕд мӕ худты кой скодтам, уӕд уымӕ гӕсгӕ бафӕрсон. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, хурӕй аразгӕ у адӕймаджы зӕрдӕйы ахаст, нӕ? Бетъырбух та фӕхонынц ӕнӕхур горӕт, нӕ? Ӕдзух арвы мигътӕ йедзаг вӕййы. Фӕлӕ йӕ адӕм та сты мидбылдзаст се ппӕт дӕр, нӕ? Ӕз дын зӕгъын, мӕнӕ ӕз ыл хъуыды кодтон, цы загъта. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ӕвддӕс боны хур раздӕр афтӕ уыди. Мӕскуыйы ӕхсӕрдӕс, Питеры, Мурманскчы цыппӕрдӕс боны. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ ме рагон бонтӕ мӕнӕ куы рбацыдтӕн мӕ се ппӕтимӕ куы базонгӕ стӕм, нӕ, уыцы бонты. Кӕнӕ мӕм рӕстӕг нӕ уыди уый бӕрц. Уый ӕмбарын. Фӕлӕ-иу ӕддӕмӕ куы рацыдтӕн, афтӕ хъуыды кӕнын мӕ хурбонтӕ. Гъеуӕд ӕмӕ нӕ урс ӕхсӕвтыл та тагъд фӕцахуыр стут? Петя радзурӕд. Урс ӕхсӕвтӕ уыдон диссаг сты. Мӕнӕ рацу-бацу кӕ. Ноджы чидӕр куыд загъта, ис дӕ фенын фӕнды, цалынмӕ хъуыддаг нӕ бакӕнай, уӕдмӕ-иу ацу мӕ фен. Уый фӕстӕ ницуал фендзынӕ, уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ, бинонтӕ, ӕгъдау. Ӕмӕ ӕз иунӕгӕй уыдтӕн. Кӕд мӕ мызд уыди, авд азы фӕистон, стӕй зӕгъдзынӕн, дыууадӕсмӕ дыууиссӕдз сомы. Мӕхиуыл хардз кодтон дӕсмӕ ссӕдз сомы. Мӕ афтӕ уыдтӕн, мӕнӕй хъӕлдзӕгдӕр адӕймаг нӕ Тыххӕй мӕ Эрмитажмӕ ӕз фӕд-фӕдыл фӕцыдтӕн дыууӕ азы, дыууӕ хатты мӕй. Дыууӕ хатты къуыри хатыр бакӕн. Мӕ уый йӕхӕдӕг диссаг у. Уый фӕстӕ уыцы рухс, ну, афтӕ сахуыр сты адӕм ӕмӕ Петербургы. Мӕнӕ иу хатт бахаудтӕн, уыцы рӕстӕджы бахаудтӕн Архангельск. Уым йӕ мидран лӕууы хур. Афтӕ. Петербургмӕ иу сахат вӕййы, иу гыццыл аталынг вӕййы. Ӕндӕр Архангельск афтӕ лӕууы, афтӕ иу иу цыртдзӕвӕн дзы ис, мӕ уый цурты афтӕ хур лӕууы зилы. Уый диссаг у. Ӕрдз тынг диссаг у. Алцыдӕр диссаг у. Уӕд ноджы ма мӕнӕ ну, ӕрдхӕрдтӕ куы фӕзынди, бирӕ ӕрдхӕрдтӕ, уӕд-иу катер иу райстам, дынджыр катер, мӕ-иу ацыдысты мысы Ма ацу, мӕ тезгъогӕн, фистӕгӕй дӕр бирӕ фӕцыдтӕн. Уыдон диссаг сты. Эх, ныртӕккӕ уым фест, нӕ? Еуӕдӕ ма мын зӕгъут, цы рхӕссиккат Бетъырбухӕй Ирыстонмӕ? Цавӕр гӕнӕнтӕ, ивддзинӕдтӕ, зӕгъӕм, махмӕ цы нӕ ис, фӕлӕ ныл тынг сфидауиккой ам дӕр? Петербургы цы ис уыдонӕй? Петербург цы ис, хуыздӕр цы федтон, Петербургӕй цы рбаластой, уый у Лариса Гергиева. Махмӕ адӕм ӕрма цӕттӕ нӕма сты. Фӕлӕ Аидӕйы тыххӕй ӕз бафыстон дыууӕ билетӕн 300 сомы. Ӕз уын ӕй зӕгъдзынӕн, Петербургы бафыстаин 300 долларӕй фылдӕр. Фӕлӕ адӕм нӕма сты цӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабармӕ. Фӕлӕ абон Ирыстоны уыцы оперӕтӕ, бирӕ театртӕ махмӕ ӕрбацӕуынц Вахтанговы номыл, мӕ уыдоны фенын уый дӕр диссаг, уый бирӕ аргъ у. Бирӕ горӕттӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, иу нӕм нӕ фаг кӕны. дзӕбӕх концертон зал. Мӕнӕ республикӕ с амбициями афтӕ нӕ хонынц. Афтӕмӕй нӕм иу площадкӕ дӕр нӕй, иу бынат дӕр нӕй. Дзӕбӕх ирон симд кӕм ракӕной. Уӕрӕх симд. Уый дӕр нӕй. Йыл куы бакусиккой, уӕд хорз уаид бӕргӕ. Хъауырбег, исты ма бафтаудзынӕ? Мӕн фӕнды арфӕ ракӕнын дыууӕ адӕймагӕн. Болоты Таймураз куы нӕ феххуыс кодтаид, уӕд абоны бон Испанийы цыртдзӕвӕн Хаджумар ӕмӕ Мамсыраты нал уыдаид. Уый иу. Уӕд арфӕ ракӕнын мӕ хъӕуы Таймуразӕн, Мысыкаты. Уый та диссаджы ирон лӕг, Бруты йӕхи хардзӕй спортивон зал чи сарӕзта, уый, уый иу хабар. Фӕлӕ ма уый феххуыс кодта Туаты Тиминӕн йӕ рӕстӕджы. Иу дӕс азӕй фылдӕр цӕуы, цӕмӕй кино ӕнцондӕр рауадза Тиминӕ уый тыххӕй. Бирӕ ирӕттӕ дзы уым фӕцардысты, чи дзы гас ма у, чи дзы нал у гас, фӕлӕ сын уымы цӕрджытӕ сӕ ном рох нӕ кӕнынц, ӕрмысынц сӕ. Кӕд ам вӕййӕм, тӕккӕ уӕддӕр нӕ бастдзинад тынг у. Ермӕ нӕ Дедегкаты Казбек фӕрсы, Дӕле цас стут ирӕтты? Ӕмӕ ӕз бакастӕн Иссе Цомартаты мын афтӕ зӕгъын, Иссе цас стӕм? Ӕмӕ йын Иссе афтӕ зӕгъы, раст фарста нӕ дӕттыс Казбек, Дедегкаты Казбекӕн. Кӕрӕдзимӕ чи цӕуы, уыдонӕй фӕрсыс ӕви фыстӕгӕй пропискӕ чи уыд? Фыстӕгӕй дзы уыдысты уыцы рӕстӕджы 10 000-ӕй фылдӕр. Фӕлӕ ӕртӕсӕдӕй бӕрц кӕрӕдзимӕ чи цӕуы, ӕцӕгӕй уӕлдай нӕу нӕ? Ӕвзӕрты кой нӕ кӕнӕм. Ӕвзӕртӕй дӕр дзы бирӕ. О, фӕлӕ мыггагӕй уӕлдай нӕу кӕрӕдзимӕ цины, Хуыцау бахизӕд зындзинады алы ран дӕр кӕрӕдзимӕ баулӕфӕм. Гъемӕ уӕдӕ, Петя, Хъауырбег, Аидӕ, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, мӕнӕ хермӕ куыд ӕнгомӕй цӕрут, кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ, афтӕ дарддӕр дӕр амондджынӕй, цардӕфсӕстӕй бирӕ азты фӕцӕрут, ӕмӕ уын стыр бузныг, ацы сӕумӕрайсом нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Бузныг, бузныг, кӕнӕ ӕрбахуыдтат, ууыл. Иу бон ма ӕрӕмбырд ут, мӕ иумӕ ацӕуӕм Петербургмӕ, мӕ цыдӕриддӕр дзы федтон, уыцы дунейы Хсӕвӕй бон ӕвдисдзыстӕм. Хсӕвӕй бонӕй уӕ фӕрацу-бацу кӕндзынӕн, мӕ уын сӕ равдисынӕн, мӕ уӕ зӕрдӕ тынг барухс уыдзӕн. Ӕнӕмӕнг, Петя, бузныг. Бетъырбухмӕ ӕз дӕр кӕд тагъд рӕстӕджы бафтин, фӕлӕ ма мӕ уымӕй уӕлдай фӕнды хӕдтулгӕйыл дунеон балцы ацӕуын. Тӕссаг у, зӕгъдзыстут сымах ӕмӕ иуӕй разы дӕн уемӕ. Фӕндагыл уӕлдай хъусдард кӕй хъӕуы, уый не ппӕт дӕр зонӕм, фӕлӕ арӕх уавӕр ӕрмӕст нӕхицӕй аразгӕ нӕ вӕййы. Ацы афон та ноджы сарӕх сты велосипед ӕмӕ мотоциклтыл чи цӕуы, уыцы адӕм дӕр. Базонӕм уӕдӕ, нӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд куыд зонынц нӕ уазджытӕ. Уыдон сты Бирӕгъты Алан, Саппиаты Сергей ӕмӕ Хынцӕгты Дато. Ӕгас нӕм цӕут уӕ райсом хорз! Райсом хорз, райсом рӕсугъд райсомтӕ кӕнут Ирыстоны уазджытӕ, Ирыстоны цӕрджытӕ, фӕрнӕйдзаг ут иуылдӕр ӕмӕ амондджын цард кӕнут. Мӕнӕ ӕртӕккӕ райхъал стӕм мах дӕр. Райсом хорз райхъал стӕм. Мотоциклтӕ уарзынц тагъд цыд ӕмӕ дард балцы тыххӕй, нӕ? Ӕцӕг афтӕ у? Сергей. Афтӕ у, афтӕ. Бирӕтӕ уарзынц, ӕмӕ ам бынатыл разбац кӕной, Хорз сӕм кӕсы, иумӕ иунӕгӕй нӕ фӕцӕуынц, фӕлӕ именно цӕмӕй иумӕ уой. Бирӕтӕ уарзынц, цӕмӕй кӕдӕмдӕр фӕсарӕнтӕм дӕр ацӕуынц, денджызмӕ дӕр ацӕуынц. Бирӕ рӕттӕм, бирӕ хорз рӕттӕ. Фестивальтӕм фӕцӕуынц, фестивальтӕм, о. Фестивальтӕ дӕр вӕййы, фӕндагыл дӕр кӕмдӕр фестивальтӕ. Фестиваль бамбарын кӕнут, байк-слет называется, ӕндӕра фестиваль бирӕтӕ нӕ бамбардзысты фестиваль. Байк-фестиваль куы нӕ бамбарсты. Байкы кой скодтат мӕ, ӕз ӕй раст ӕмбарын, мотоцикл у уырыссаг ныхас, байкер фӕсарӕйнаг, нӕ? Уымӕй уӕлдай ма истӕмӕй хицӕн кӕнынц мотоциклист ӕмӕ байкер? Мотоциклтӕ уыдысты кӕддӕр слабыйтӕ, велосипедӕй гыццыл тагъддӕр цыдысты. Ӕртӕ уже байк, байк, йӕ ном йӕ хивалӕй. Бӕхтӕ сбирӕ бӕхтӕ. Ныртӕккӕ чи сты, уыдон иу дӕр байкертӕ хуыйнынц, нӕ? Ну, уый иу хатт мотоциклисттӕ дӕр разынынц. Фӕлӕ фӕлӕ байкертӕ. Зӕронд мотоциклтӕ кӕмӕ баззад уыдон. Зӕронд мотоциклтӕ. Ну, байкертӕ, уыдон сты, кӕцытӕ, мӕнӕ Сергей куыд дзуры, афтӕ, кӕцытӕ цӕуынц ныр фӕндӕгтыл, даргъ фӕндӕгтыл. Горӕты мидӕг, Ирыстоны мидӕг дӕр фӕцӕуынц лӕппутӕ, рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕуынц алчидӕр. Фӕлӕ вӕййынц уыцы адӕм, мӕнӕ лӕппутӕ дӕр афтӕ сты, Пятигорск, Ростов, Ставрополь, Мӕскуы, уыцы горӕтты фӕвӕййы байк-фестивальтӕм. Уыцы байк-фестивальтӕм фӕцӕуӕм мах. Чи мотоциклтыл ацӕуы, чи... Ардыгӕй Мӕскуымӕ? О, Мӕскуымӕ дӕр бирӕ фӕндаг. Цас рӕстӕгмӕ бахӕццӕ вӕййут? Кӕд нӕ бауромай Ростовы кӕнӕ Стъараполы кӕнӕ искӕм, уӕд-иу афтӕ куы кодтам мах-иу раздыстӕм ӕмӕ-иу искӕм баурӕдтам. Ну, кӕд цӕуа, кӕд адӕймаг цӕуа ирон раст ӕнӕ Тагъд кӕнӕ кӕнай вот шуткӕмӕ. Тагъд кӕнай вот та... За 16 часов, может быть. Дыууадӕс сахатмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзӕн Мӕскуымӕ. Хер, зӕгъут ма уӕдӕ, фӕндаг се ппӕтӕн дӕр иу уыны, фӕлӕ мотоцикл чи фӕцӕуы мӕ хӕдтулгӕйыл, уыдоны хсӕн кӕдфӕнды дӕр вӕййы ӕнусон загъд нӕ, мӕнӕ вечный спор кӕй фӕхонынц, ахӕм. Зӕгъӕм, сымах зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцӕуы фӕндагыл? Ирыстоны мидӕг нӕ сахуыр сты, нӕма сахуыр сты мотоциклтӕ кӕй разбас кӕнынц горӕты ӕмӕ сӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ӕмӕ-иу сӕ нӕ фенынц, машинӕйы фенынц, кӕсӕм ӕй фенынц машинӕтӕ, фӕлӕ. Мотоциклыл куы рацыд, бирӕ бирӕтӕ сылгоймӕгты дӕр нӕ ахуыр сты. Уӕрӕсе, Мӕскуыйы, Санкт-Петербург, Ростов, дынджыр городтӕ кӕм сты, уым ахуыр сты. Кӕсынц лӕмбынӕг фӕндагмӕ. О, кӕсӕттӕм фӕкӕсынц, фӕлӕ махмӕ Ирыстоны иуыл ахуыр не сты. Ӕмӕ-иу раззаггӕй мах ӕз дзургӕ нӕ кӕндзӕн, куыд машинӕ цӕуын, афтӕ мотоцикл дӕр цӕуын. Цыдтӕн, мотоцикл нал цӕуын, лӕппутӕ мӕ нал уадзынц, фӕлӕ уӕддӕр куы цыдыстӕм, уӕд иу афтӕ дзырдтон ӕз. Ол цалынмӕ фӕндагмӕ Уӕрӕсемӕ нӕ рацыдтӕ, уӕд-иу ам Ирыстоны мидӕг гӕнӕн нӕй мӕ тагъд цӕуай. Уый тыххӕй мӕ ахуыр не сты, мӕ адӕймагӕн у тынг тӕссаг уыдзӕн йӕ хабар. Машинӕ мотоциклмӕ куы бахауа, уӕд. Ӕцӕгдӕр мӕхӕдӕг дӕр уӕ нал ауынын, цы рбавӕйут, уый ахӕм цӕрдӕгмӕ тагъд стут, зӕгъут-ма, фӕндагыл тагъддзинад се ппӕтӕн иу нӕу? Мотоциклыл бадай ӕви хӕдтулгӕйыл? Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма мотоциклыл чи бады, уыдон тагъддӕр цыдӕр бавӕййынц. Уыдон сӕ быны бирӕ фылдӕр бӕхтӕ и мӕ уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ? Сӕ бон у, сӕ бонмӕ тагъддӕр ацӕуой. Ахӕм бынӕттӕ имӕ камерӕтӕ кӕм нӕй, гаишниктӕ кӕм нӕ лӕууынц, уым фӕрӕвдз кӕнынц уӕд. Сӕхи фӕтагъддӕр. Афтӕмӕй та знӕгтӕм гӕсгӕ, знӕгтӕм гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ Иухуызӕн цӕуынц, иу Иухуызӕн. Ис адӕм, кӕцытӕ мах уӕлдай ма бирӕтӕ-бирӕтӕ и, фӕлӕ и ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд, кӕцытӕ мын ӕртӕккӕ балхӕдтой мотоцикл, мӕ йыл сбадтысты. Мӕ йын цытӕ фӕкусынц, мӕ сӕхи дӕр ныппырх кӕнынц. Уым гӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй ма мӕнӕ уырыссагӕй кӕй фӕдзурынц, мотоцикл ошибок не прощает. Херды ныхасмӕ гӕсгӕ бахатыр кӕ, Алан, афтӕ зӕгъынц, нӕ мотоцикл ӕмӕ цӕфтӕ уый иу у, нӕ? Ома мӕнӕ неразделимый. Цӕг афтӕ у, нӕй ахӕм байкер, чи нӕ ахауди, чи нӕ бамбӕрста йӕ цӕф. Се ахӕм адӕм дӕр ис, фыццаха чи сбады, уый дӕр ахаумӕ бамбӕрста, уый нӕ хъӕуы уыцы хабар. Мӕ нал, нал фӕцӕуы. Ис ахӕм, кӕцы ноджы фылдӕр фылдӕрӕй фӕнды сбадын мотоцикл, куы ахауы, уӕд. Уый фӕстӕмӕ нӕ? Фӕфыддӕр вӕййы. Фӕфыддӕр вӕййы. Мӕ ма ноджы куыд фӕдзурынц. Уымӕй фыддӕр фӕвӕййы. Уымӕй фыддӕр дӕр фӕвӕййы. Уӕд йӕхимӕ ӕрцӕуы уыцы хабары фӕстӕ. Мӕ бамбары, ӕз мӕнӕ байкер дӕн уый, уымӕ гӕсгӕ. Иуӕй-иу хатт адӕм афтӕ сты, ӕз дӕр ахаудтӕн ӕртӕ афӕдзы мӕрдӕг рацыди, ахаудтӕн мӕхи ныппырх кодтон тынг. Ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ барын байдыдтон, Хуыцау ӕвӕццӕгӕн адӕмӕн адӕймагӕн афтӕ дӕтты, дӕ сӕрыхӕтӕлмӕ фӕдзуры, все, дӕуӕн дӕ хабар ӕрцыди, дӕхи рсабыр кӕ, Дӕхимӕ рцу. Дӕхимӕ рцу. Мӕхимӕ рцыдтӕн, лӕппутӕ мӕ нал уадзынц, фӕлӕ мӕ хистӕры уӕддӕр скодтой, мӕ клубы председателӕй. Мотоцикл нал разбас кӕны, фӕлӕ лӕппутимӕ вӕййын. Алкӕй хатт дӕр машинӕйы рацӕуын ӕмӕ машинӕйыл фестиваль. Уымӕ мотоциклы мифӕлӕй бадгӕ нӕ фӕкӕны. Нал, нал, нал. Хуыцау бадзырдта, загъта нал. Мӕ загътон, куыд зӕгъай, афтӕ. Тынг раст бакодтай, Алан. Зӕгъут-ма, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, нӕма кӕцыдӕр мотоциклтӕ хӕдтулгӕтӕй бирӕ зынаргъдӕр вӕййынц. Ӕцӕг? Практически иууылдӕр. О? Нӕуӕгтӕй. Ӕмӕ дын уӕд сӕрдӕй зымӕгӕй чи лӕггад кӕна, ахӕм транспортыл хуыздӕр нӕу цӕуын? Ну, мӕнӕ гыццыл сывӕллон куы райгуыры, уӕд ын уӕд ӕй магазинмӕ бакӕнынц, мӕн игрушкӕтӕ ӕвдисынц. Мӕ чидӕртӕ хъазӕнтӕ, чидӕртӕ пистолет равзары, чидӕр та машинкӕ, чидӕр кукла. Ер мӕнӕ адӕймаг уже фыд куы уа, уже ниарӕг куы уа, уӕд уымӕн дӕр стыр игрушкӕтӕ вӕййы. Мӕ мотоцикл у игрушкӕ. Мӕнӕ махӕн. Я иу нӕхи развлечений. Ой, нӕ хъазӕн. О, нӕ хъазӕн. Мӕнӕ уымӕй гыццыл адӕймаг улӕфы йӕ куыстӕй, йӕ хабӕрттӕй, алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ уый дӕр тынг опасный. Лӕппутӕ дам зӕронд нӕ кӕнынц, лӕппутӕ зӕронд нӕ кӕнынц, нӕ кӕнынц. Хъазӕнтӕ зынаргъдӕр фӕвӕййынц, фӕлӕ зӕронд нӕ кӕнынц лӕппутӕ. Азтӕ фылдӕр, хъазӕн дӕр зынаргъдӕр. Ӕмӕ дарддӕр цӕй дарддӕр, дарддӕр хъазӕнтӕ зынаргъдӕр, зынаргъдӕр, миллион мӕрдӕг йӕ мотоциклӕн йӕ аргъ, милуанӕй милуан мӕрдӕг вӕййы ахӕмтӕ мотоциклтӕ уыдон. Зӕгъут ма, Херодӕ, уӕ бинонтӕ, уӕ хиуӕттӕ цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсынц уӕ хъазӕнтӕм, уӕхи загъдау, уӕхи ирхӕфсӕн хабӕрттӕм? Цыбырӕй зӕгъдзӕн, уже сахуыр сты. Зындӕр уыди, фӕлӕ. Уыцы хъазынӕй ма бирӕтӕ уыцы хъазӕн балхӕнынц зынаргъ сатӕй. Фӕлӕ ничи ахъуыды кӕны. Уымӕй зынаргъдӕр ӕлхӕнинаг у йӕ экипировкӕ. Фӕлтау уыцы хъазӕн гыццыл асламдӕр райс, фӕлӕ уыцы экипировкӕ райс йӕ тӕккӕ зынаргъӕй. Уый тыххӕй мӕ Ну, сӕгӕй дӕр цы вопрос радтай, бинонтӕ куыд сты, куыд сӕм кӕсы, фӕлӕ дӕ бинонтӕм ӕвзӕр хабар куы хӕссай, уӕд уый уже хаттӕй-хатт фынӕй дӕр нал кӕндзысты мӕ обычно ӕхсӕвӕй ацӕуӕм кӕдӕмдӕр, дард фӕндагыл дӕр ӕхсӕвӕй ацӕуӕм, ӕмӕ уже Уый тыххӕй. Бонӕй нӕ мачи фенӕд. Нӕхиуӕттӕ фынӕй куы фӕкӕнынц, уӕд йӕ уд фӕцӕуӕм. Горӕты афтӕ цӕй мачи фехъуса. Тӕр-тӕр-тӕр-тӕр-тӕр. Ӕмӕ горӕтӕй куы рацӕуӕм, уӕд-иу фӕндагыл уӕд ӕй нырдӕттӕм. Уӕд рӕсугъддӕр вӕййы, хабар. Еу дӕ ма зӕгъут, афтӕ мӕм кӕсы, цыма уын мотоциклыл чи бады, уыдонӕн сӕхи нысантӕ дӕр вӕййы. Уӕдӕ куыд нӕ вӕййы. Алкӕмӕн дӕр йӕхи кӕй фӕдзурынц, йӕ талисмантӕ дӕр вӕййынц. Амӕн Ерманӕн мӕхимӕ талисман мемӕ вӕййы. Ацы гыццыл бирӕгъ. О, мӕнӕ ахӕм дӕр. Мах ницы скодтам. Лӕппутӕ ницы скодтой. Ӕз та дарӕм мемӕ алкӕй хатт дӕр. Махӕн талисман нӕ сӕрызонд дӕр ницы. Алкӕмӕн дӕр йӕхи алкӕмӕн дӕр йӕхи. Сфӕндагыл куы рацӕуын, цыфӕнды машинӕ къахӕй рацӕуын, машинӕ велосипеды, велосипедӕй куыд нӕ цӕуын. Ныр мотоциклыл нал бадын, фӕлӕ велосипедӕй фӕбадын, уымӕй фылдӕр. Уый тыххӕй уый дӕр у байк. Афтӕ хойынц. Мӕ фыццаг уал хӕуи хуыдтой байк, стӕй уӕд мотоциклты хонд байдтой афтӕ. Ныр адӕймаг хъуамӕ йе рмах разӕггӕй игуыцыл темӕйы ацӕуон. Нӕлгоймагӕн вӕййы алкӕмӕн йӕхи мидиуӕг. Иуӕй-иутӕ парашютӕй гӕпп, парашютимӕ гӕпп кӕнынц, иуӕй-иутӕ машинӕтыл скъӕрынц, иннӕтӕ мотоциклтыл рацӕуынц. Ӕз мӕнӕ лӕппутимӕ мах алкӕй хатт дӕр фӕдзурӕм афтӕ, кӕд ма не ртӕккӕ телеуынады стӕм, мах фӕдзурӕм афтӕ, лӕппутӕ мотоциклтӕ чи лхӕнынмӕ хъавынц, уыдон ничи дӕр нӕ бауромдзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ мах иугыццыл федтам, фӕндаг дӕр федтам, фӕндаг зонӕм, афтӕ дзурӕм. Цалынмӕ экипировкӕмӕ нӕ дӕттой, зӕгъдау нӕ балхӕнат, зынаргъ ӕмӕ афтӕ зынаргъ экипировкӕ у тынг. Цалынмӕ нӕ балхӕнат, уӕд мотоциклмӕ дӕр хӕстӕг ма бацӕут. Уый-иу сӕ сахуыр кӕнут фӕлмӕн цыд, рӕсугъд цыд, цӕмӕй-иу мачи фелгъита йӕхи нымӕр дӕр. Горӕты мидӕг, ӕви кур лӕппутӕй мах алкӕй хатт дӕр физон, горӕты мидӕг акселератор йӕ ручкӕ мын афтӕ ма кӕнут, уый тыххӕй мӕ зӕронд адӕм хӕдзӕртты фынӕй кӕнынц, сывӕллӕттӕ фынӕй кӕнынц, ӕмӕ мын афтӕ куы байдайынц, уӕд Ирыстоны мидӕг адӕм афтӕ ӕнхъӕлынц, уый дӕр мах дӕр афтӕтӕ стӕм. Мах ахӕм никуы дӕр нӕ кодтам, ӕмӕ никуы дӕр не скӕндзыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ хӕдзӕрттӕ изӕрӕттӕй, нӕ хӕдзӕрттӕ сывӕллӕттӕй ма ӕмбаргӕ кӕнӕм, уый гӕнӕн нӕй. Мӕн нӕй, уый тыххӕй ма зӕронд горӕты мидӕг куы рацӕуынц, уӕд-иу мӕнӕ кӕй бамырздыгӕй 34-35 микрорайонтыл куы рацӕуынц, уым дӕр Фӕлӕ зӕронд горӕты куы рацӕуынц, мӕ иу куыд газы ручкӕйыл куы ныххӕцынц, адӕм уый гӕнӕн нӕй. Хауи курӕм мах ӕмӕ стыр курдиат мӕ сымахмӕ лӕппутӕ. Чи балхӕдта, чи лхӕндзӕни, фӕкӕсут уӕхимӕ ма. Чи лхӕндзӕни, ма йӕ балхӕнӕд. Уымӕй дӕр раст дӕ, слушай. Мӕн куы фӕфӕрсынц, никуы бадтӕн, фӕлӕ мӕ мотоцикл хъӕуы, ӕмӕ дӕр афтӕ зӕгъын, хъӕугӕ дӕр дӕ нӕ кӕны. Тынг раст зӕгъыс. Адӕймагӕн зӕгъай, балхӕн мотоцикл, уый ситай столгъид кӕй ракодтай. Уый тыххӕй мӕ уый йӕ бинонтӕ цы феной, дарддӕр никто не знает. Ну, как бы... О, ничи йӕ зоны, цы уыдзӕни. Йӕ цард дарддӕр куыд ацӕудзӕн, ничи йӕ зоны. 13 азӕй бадын мотоциклыл ӕз. Мӕ, мӕ цӕрӕнбонты йӕ алы аз иу сезон нӕ? Нымад у. Мӕ иу сезон уыди, мӕнӕ 19 аз. Ӕз кӕд нӕ ахаудтӕн, уӕд. Ӕндӕр алы аз, аз дӕр дыууӕ хатты хаугӕ кодтон. Мӕ-иу мӕ стӕдыр ныппырх кодтон все, фӕлӕ... Мӕ йыл ногӕй-ногмӕ уӕддӕр бадын. Кӕмӕндӕр зӕгъай, балхӕнай. Нӕ дӕм уыди мӕ балхӕной уый ӕлгъыст. Уӕдӕ Гердато, зӕгъ-ма, хӕдзары кӕстӕртӕ куы уа, уӕд уыдон ӕнӕмӕнг цы уынынц, уый кӕндзысты. Афтӕ нӕу? Йе мӕм лӕппуйы, нӕ? Сергеймӕ дӕр лӕппуйы. Сергей. Йӕ лӕппуйы квадроциклыл сбадын кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ рацу-бацу кӕны. Ӕз мӕхи лӕппуйы сбадын кодтон, нӕ йын фӕцыди зӕрдӕмӕ. Уый иннӕ спорт цыдӕр теддӕмӕ. Мӕ кӕд сывӕллоны йӕ зӕрдӕмӕ цӕуӕд ӕй гыццылӕй сбадын кӕ. Мӕ уӕд как бы больше вероятности йӕ цӕрӕнбонты йӕхицӕн ӕвзӕр ницы бакӕндзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ абон нӕхӕдӕг ӕй уынӕм, алы аз ӕртӕ, цыппар лӕппу сӕхи амарынц. Мӕ ма афтидӕр, афтидӕр, о, Ирыстоны мидӕг, афтидӕр йе ӕвзӕр цыдӕй нӕ. Мӕнӕ куы ахауди, уӕд мӕм бакӕсут. Джинсты мидӕг, хӕдоны мидӕг, кепкӕйы мидӕг, нӕ шлемӕй. Мӕ Еросы бинонтӕ, мӕгуыр не сты, осы бинонтӕ Ну, не знаю. Вот ӕппӕт ахсджиаг у уыцы экипировкӕ, ну, куыд зӕгъут, афтӕ. Обязательно, обязательно. Ӕнӕ шлемӕй цӕуын ӕппындӕр дӕр нӕй. Мӕнӕ мотоциклыл куы сбадт, адӕймаг сбадти, цалынмӕ нӕма скусын кӕ, шлем скӕ, ӕвдӕй скусын кӕ. Афтӕ хъуамӕ уа. Ау иу закъон. О, мӕнӕ гыццыл раздӕр нысанты кой кодтат мӕ. Иу ахӕм худӕг хабар, и дӕ шлем дӕ къухӕй куы рхауа. Уӕд хъуамӕ дӕхӕдӕг ӕрхауай мӕ дӕхи ратил-батил кӕнай зӕххыл. Ома хаудтӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ куы нӕ бакӕнай, уӕд значит мотоциклӕй рахаудзынӕ. Мӕнӕн дӕр афтӕ уыди. Мӕ къухӕй ӕрхауди, афтӕ уыди. Мӕ дыууӕ къуыри фӕстӕ йӕ ӕрцыди йӕ хабар. Мӕ не рхуысыдтӕн зӕххыл, мӕ мӕхи зӕххыл мын афтӕ нӕ ратил-батил кодтон. Федтай, Алан? Ну, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр мӕ Хуыцауы йеддӕмӕ ничи зоны. Ема Хуыцауы руаджы дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Уӕ фӕндӕгтӕ кӕдфӕнды дӕр лӕгъз ӕмӕ уӕрӕх куыд уой, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Оммен, Хуыцау! Бузныг, бузныг, дзӕбӕх ут. Арӕх фехъусӕм, балц у гыццыл цард. Адӕймаг дзы йӕхи фенкъары бирӕ хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ уд баулӕфы, байдзаг вӕййы тых, хъару, ног нысантӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, уӕ къухы куыд ӕфта рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕндагыл цӕуын ӕмӕ хурныгуылдтыл фӕлгӕсын. Ӕцӕг, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы.